la Renaissance. Un vent de renouveau sur la France soufflait. Son diadème d'or se nimbait au reflet du radieux soleil qui fut la Renaissance. Le roi François Ier, par sa magnificence, n'ayant pu, dans sa soif ardente de jouir, vaincre l'Europe, au moins tâchait de l'éblouir. Chez lui, le goût des arts, la grandeur salie. Il attire à prix d'or du fond de l'Italie, pour les combler d'honneur, peintre napolitain, architecte lombard et sculpteur florentin. Da Vinci, Del Sarto, Rousseau sont à l'ouvrage. Et l'on surprend souvent, le matin, sous l'ombrage, des grands massifs touffus où dort Fontainebleau, le monarque. J'ai vu quelque part ce tableau, beau comme Louis IX à son lit de justice, bras dessus, bras dessous avec le primatis. Un monde de splendeur germe dans son cerveau. Il rêve tous les jours quelques projets nouveaux qu'il faut que le génie à l'instant réalise. Avec ces étrangers, la France rivalise. Peintre, sculpteur, lettré, architecte hardi, satiriste profond, raisonneur érudit, surgissent à la voix du prince galant homme. De l'orme va cueillir des lauriers jusqu'à Rome. Celui-ci, c'est Bontemps. Celui-là, Rabelais. Palissy fouille l'or et le sceau des palais. Ici, Jean Cousin lutte avec Jean de Bologne, tandis qu'au fond d'un bois de la verte Sologne, bâti par le neveu, sculpté par Jean Goujon, forteresse royale au féerique donjon, brillant comme un foyer de kaléidoscope, rendez-vous des futurs potentats de l'Europe, Chambord, hymne de pierre et rêve de granit, chef-d'œuvre que le temps chaque jour rajeunit, entr'ouvre dans un jet d'une audace inconnue, sa fleur de lys de marbre au milieu de la nuit. Les arts ont eu leur tour, la science a le sien. Tous les jours on résout quelques problèmes anciens. Enfin, tout se réveille et se métamorphose. C'était le temps marqué pour une grande chose. De l'Occident lointain venaient d'étranges bruits, qui du roi chevalier souvent troublaient les nuits. On parlait à la cour de vastes découvertes, de cieux toujours sereins, de plaines toujours vertes, paradis merveilleux, Éden sans fruits amers, qu'un Génois avait fait surgir du fond des mers. On avait retrouvé la source de jouvence, et de Strasbourg à Brest, de Champagne en Provence, les raconteurs faisaient de saisissants tableaux, de fleuves sans pareil roulant l'or dans leurs flots, de peuples primitifs plongés dans l'ignorance et qui tendaient les bras, disait-on, vers la France. Dans les enivrements d'un succès sans égal, l'Espagne et l'Angleterre, avec le Portugal, par des redoublements de valeurs surhumaines, se taillant sur ses bords un immense domaine, au vent du nouveau monde arboraient leurs drapeaux. Allons, se dit François, plus de lâche repos. Ces princes-là croient-ils se partager la terre? Je voudrais bien trouver l'acte testamentaire qui leur assure ainsi l'héritage d'Adam. S'il en est un, qu'on nous le montre. En attendant, le peuple France doit son rôle historique. À la France, elle aussi, sa part de l'Amérique.